Kwangenjiqukuqa namhlanje abahlali baseMthatha neZiphaluka bavuke sele kuvalwe zonke iindlela ezingenayo neziphumayo kule dolophu. Iindlela zivalwe mbange zigadla ngabantu abangaziwayo. Abahlali bemimandla engqongileyo bathabathe eli thuba bazitapela kwimithwalo yezigadla. Isithethi samapolisa ephondweni sithi kunyanzeleke ukuba kukhwetywe amapolisa aliqela kuzawugada unongekehli nanjengoko amapolisa ebenqanda amanzi angangena endlini abantu bezithathela ngoku sele kukho amapolisa. The situation is currently calm. As reports are coming in, police tactical teams are being deployed. In Imbazana, the road is open. Aluqhubekanga uvoto olukhethekileyo, abantwana besikolo babuyele emva emakhaya nanjengoko kunyanzeleke ukuba zivalwe izikolo, kanti negqiza leendaba zethu alisindanga kwizigrogriso. Umbindi wedolophu bukhalibhungane nanjengoko abasebenzi bechithe usuku ezindleleni bevalelekile. Sisuke ngo-3 ekhaya sileqa u-6 sinalaa nto ithi sizawukwazi umanyuva. But safika esibangweni sahlala. Kungona sisanduphuma esibangweni phaa ngo-2 oko sisitak esibangweni singakwazi ugqitha. Usihlalo we-EFF ephondweni uphefumle nanjengoko esinye sezigadla ebezithwele ii-t-shirts zayo nenkitha yamaxwebhu aqulethe iinkcukacha zabavoti zingasindanga. People took everything, like that is why it was red everywhere here. People have taken, and then we are fine. We will fight with whatever that we have now. Izigadla zirhuqelwe kwindawo emisa itruck yaye kulindeleke ukuba zinikezelwe kubanikazi bazo. Asikakhutshwa isiqinisekiso sokuba ingaba useza kusini na eMthatha umkomishinala wamapolisa kuzwelonke, kodwa urhulumente waseMpuma Koloni uqinisekisile ukuba kutyalwe amalungu omkhosi wokhuselo weli ukuba ze kugcina ucwangco apha eMthatha khona ukuze kuqinisekiswe ukuba unyulo luhamba ngaphandle kokuphazamiseka kwezi ntsuku zimbini zizayo. Ukanti abafundi bebanga le-10 abakwazanga ukubhala iphepha lanamhlanje nanjengoko bechophele iimviwo zesiqingatha sonyaka. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa Newsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eMthatha.